Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji semata dan senantiasa terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Kaifa Takunu Ghaniyan. Di pertemuan terakhir kita tuntung membaca fadilat surat Al-Waqiah. Bahkan kita membaca dan mendengar keterangan doa yang dibaca oleh banyak orang soleh setelah membaca Waqiah. Yang mana di balik doa itu pun, kalau kita pelajari arti-artinya, banyak pelajaran yang bisa dipetik. Hari ini kita masuk kepada surat selanjutnya dari Al-Quran yang salah satu fadilatnya melancarkan rejeki dan memudahkan kabulnya hajat. Suratu Toha, yaitu selanjutnya surah Toha. Surah Toha ini, kalau pian membuka mushaf, membuka Al-Quran, kekurang lebih itu lima lembar. Tapanjang, tabanyak pada Waqiah. Kurang lebih lima lembar. Man wadhaba ala qiraatiha inda tulu'il fajri kulla yaumin aqallu ma yara min barakatiha annahu yadkhulu alaihi fi dzalikal yaumi rizqun jadidun lam yakun lahu ilaihi tasyawwuqun wa tuqda hawaijuhu fi dzalikal yaumi wa talinu lahul qulubu wa yunsaru alal a'da'i wa laha minal fadli ma la yuhsa. Walamma nazalat qalatil malaikatu tuba li khalqin nazalat alaihim hadhihi surah. Intaha bima'nahu. Surat Toha fadilatnya disebut man wadhaba ala qiraatiha. Barang siapa yang terus membacanya Barang siapa yang terus membaca surat Toha inda tulu'il fajri, pada saat fajar terbit, artinya waktu subuh. Barang siapa membaca surat Toha ketika masuk waktu subuh, fajar terbit. Kulla yaumin, tiap hari dibacanya surat Toha saban subuh. Aqallu ma yara min barakatiha, paling sedikit yang akan ia lihat dari keberkahannya nanti, paling sedikit yang akan dilihatnya dari keberkahan surat Toha itu, annahu yadkhulu alaihi fi dzalikal yaumi rizqun jadid, yaitu di tiap harinya akan ada terus rejeki yang baru datang kepadanya. Akan ada terus rejeki yang baru, yang hanyar datang kepadanya. Lam yakun lahu ilaihi tasyawwuqun, yang sebelumnya tidak pernah ia bermimpi akan rejeki tersebut. Yang sebelumnya ia tidak pernah berangan-angan akan rejeki tersebut. Wa tuqda hawaijuhu fi dzalikal yaum, dan hajat-hajatnya akan dituntaskan di hari tersebut. Hajat-hajatnya dikabulakan di hari tersebut. Wa talinu lahul qulubu, dan hati-hati manusia akan berlemah lembut kepadanya. Hati-hati manusia akan berlemah lembut kepadanya. Wa yunsaru alal a'da, dan ia akan ditolong dari musuh-musuhnya. Ia akan ditolong Allah dari musuh-musuhnya. Walaha minal fadli ma la yuhsa. Dan surat Toha pun memiliki keutamaan lain yang tidak terhitung. Walamma nazalat, ketika surat Toha ini Allah turunkan, ketika surat Toha Allah wahyukan, Allah turunkan, qalatil malaikah, malaikat-malaikat pun berkata, tuba, sungguh beruntung, li khalqin nazalat alaihim hadhihi surah. Sungguh beruntung makhluk yang dituruni oleh surah Toha ini. Artinya, sungguh beruntung para manusia yang telah diturunkan surat Toha ini pada mereka, ujar malaikat. Nah, ini fadilat surat Toha. Yang mana jar ulun di awal tadi, surat Toha ini lima lambar kurang lebih. Bebuhan sebagian kita nang lambat membaca Quran, alahan pada kura-kura. Lima lambar itu tapaluh. Bagi nang lambat kada biasa baca Quran. Tapi memang fadilat surat Toha ini luar biasa. Siapa orang yang membaca surat Toha terus-menerus, inda tulu'il fajri, ketika mana fajar terbit, artinya waktu subuh. Inya selalu membaca surat Toha kulla yaumin, tiap hari. Ketika mana masuk azan subuh, inya baca surat Toha. Atau setelah sholat subuh, hanyar baca surat Toha. Setiap hari diamalakannya, apa fadilatnya? Aqallu ma yara min barakatiha, paling sedikit yang akan ia lihat dari keberkahannya, artinya nang paling sedikit akan dilihatnya, yang pasti akan terlihat, belum lagi yang banyaknya. Nang sedikit aja, yaitu akan datang rejeki hanyar baginya saban hari. Rizqun jadid, rejeki yang baru, rejeki yang hanyar. Lam yakun lahu ilaihi tasyawwuqun, yang kada pernah inya membayangkan akan dapat rejeki itu. Nah, ini paling minimal nang akan diperoleh seseorang nang saban subuh membaca surat Toha. Saban harinya akan melihat inya itu diberi Allah Ta'ala rejeki hanyar. Nang inya kada membayangkan bakal mendapati rejeki itu sebelum-sebelumnya. Pahamlah pian rejeki hanyar? Artinya kalau berbicara kata hanyar, jadid dalam bahasa Arab, ada lawan katanya rejeki lawas. Rejeki tadahulu. Bagaimana gambaran rejeki tadahulu, rejeki lawas, rejeki nang selama ini pian dapat melalui pintu-pintu tersebut. Nah, itu rejeki lawas. Contoh, pian ibarat bedagang di pasar, bejualan baras, dapat keuntungan tiap baras, tiap litar nang pian jual. Dari situ rejeki yang pian salama ini dapat, itu rejeki lawas artinya. Sudah pian duga-duga sebelumnya, dari situ arah sumber rejeki kepada pian. Ada rejeki hanyar. Artinya, yang pian kada membayangkan, kada menduga-duga, ada dari situ rejeki datang kepada pian. Kalau pian selama ini dapat rejeki dari gaji sebagai karyawan, sebagai pekerja di satu perusahaan, itu rejeki lawas. Karena selama ini dari situ rejeki pian. Rejeki hanyar dari arah nang pian kada sangka. Bahkan pian sebelumnya kada pernah ada mimpi mahayal dapat rejeki dari arah situ. Nah, ini maksud rizqun jadid. Rejeki yang hanyar. Dari arah nang sebelumnya kada pernah lewat situ, Allah memberi rejeki. Ini paling sedikitnya nang akan diperoleh seseorang yang maamalakan surat Toha saban hari manakala masuk waktu subuh. Nah, berat pang. Kenapa berat? Lima lambar aja lo. Kecuali nang sudah lancar membaca Al-Quran, mengaji lancar, dan terbiasa membaca itu lebih cepat dari umumnya yang lain. Itu nyaman aja saban hari membaca surat Toha. Wa tuqda hawaijuhu fi dzalikal yaum. Begitu pula yang mengamalkan surat Toha dengan gambaran tadi, hajat-hajatnya di hari tersebut akan dikabulakan Allah Ta'ala. Hajat-hajatnya, kebutuhannya akan dikabulkan Allah. Wa talinu lahul qulubu. Nah, ini penting. Dan hati-hati manusia yang lain akan berlemah lembut terhadap inya. Urang nang terus maamalakan surat Toha saban subuh tiap malam, manusia-manusia nang menjumpainya itu akan muncul rasa sayang, rasa katuju terhadap inya nang maamalkan tadi. Urang akan otomatis Allah setel katuju lawan pian, menyukai pian, hati urang akan lemah lembut terhadap pian. Ibarat pian nih maamalkan surat Toha saban subuh tiap hari, tatamu preman di pasar. Preman ni marangut tiap hari lawan urang, panampilingan. Pokoknya bisa manampiling, manyariki, maancam urang. Pian nang maamalkan surat Toha saban malam tiap subuh, preman nang tadinya kasar terhadap urang lain, lawan pian lemah lembut inya. Otomatis ya. Lawan urang lain preman, apa nyawa? Sodok kah? Sekali betamu pian berubah hatinya. Apa habar pian? Handak ke mana pian? Adakah 100? Behutang soalnya. Nah, itu watalinu lahul qulub. Hati-hati urang akan lemah lembut terhadap inya otomatis. Nah, ini sebenarnya bagus amalan gasan siapa? Gasan mereka nang mencari suara rakyat. Jadi kalau ada kerabat, sanak famili, kulawarga pian handak mencalon anggota dewan kah, atau kepala desa kah, atau urusan-urusan lain yang membutuhkan suara urang banyak, suruhakan tiap subuh membaca surat Toha hari-hari. Urang-urang pun akan condong katuju lawan inya kena. Jadi muha inya tuh cucuk urang kena gambarnya. Gambarnya tuh nah. Wa yunsaru alal a'da. Begitu pula fadilatnya, inya akan ditolong dari musuh-musuh. Musuh-musuh yang kada katuju inya, kalau mengirim serangan atau hal-hal nang kada baik, Allah akan menolongi orang nang mengamalkan surat Toha ini. Walaha minal fadli ma la yuhsa, begitu pula banyak fadilat lainnya dari surat Toha yang tidak terhitung. Banyaklah, luar biasa. Ya kalau kada kawa tiap subuh hari-hari, sekali seumur hidup barang tu nah. Sehingga kita menggawi, maamalkan amaliah nang suah kita mendengar fadilatnya. Walamma nazalat, ketika surat Toha ini turun, diwahyukan kepada Rasulullah, qalatil malaikah, malaikat pun berkomentar. Apa jar para malaikat? Tuba, sungguh beruntung, li khalqin, para manusia, nazalat alaihim hadhihi surah, yang telah Allah turunkan pada mereka surat Toha ini. Malaikat pun memuji akan surat Toha. Karena para malaikat mengetahui fadilat di balik membaca surat Toha. Tuba, beruntung jar malaikat, orang nang dapat surat Toha ini. Nah, kira-kira paham lah surat Toha tadi? Ingat, lima lambar kurang lebih. Sebenarnya kalau lima lambar kayak itu pian terus bacai, biasakan, lancar aja kena tuh. Terus baca hari-hari. Sebagaimana pian rancak membaca Yasin, akhirnya pian lancar kayak itu jua. Intaha bimakna. Selanjutnya surat yang memiliki fadilat untuk rezeki meluas, Suratul Ikhlas. Surah Al-Ikhlas. Wah, takurihingan langsung. Jauh perbandingannya. Yang tadi surat Toha lima lambar. Surah Ikhlas, tahulah surat Ikhlas itu yang mana? Qul huwallahu ahad. Berapa lambar itu? Tiga baris. Suratul Ikhlas. Nah, ini fadilat nang kawa kita gawi hari-hari. Simpel, nyaman, dan ulun bertahun-tahun menggawi ini sudah. Dan mujarab memang untuk perkara rezeki. Kada pernah ulun menemui baras tuh habis tiis. Ada aja terus. Qiraatuha minal asbab al-qawiyah li jalbir rizki. Membaca surat Al-Ikhlas itu minal asbabil qawiyati, termasuk sabab-sabab yang kuat. Ada kata kuat. Termasuk sabab-sabab yang kuat li jalbir rizki, untuk menarik rezeki, untuk mendatangkan rezeki. Fa'an Jaririn ibn Abdillah. Diriwayatkan dari sahabat Nabi Jarir bin Abdillah. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Man qara'a qul huwallahu ahad." Barang siapa yang membaca qul huwallahu ahad, indama yadkhulu manzilahu, ketika inya masuk rumah. Barang siapa yang membaca qul huwallahu ahad ketika ia masuk dalam rumahnya, nafatil faqra an ahli dzalikal manzili. Maka qul huwallahu ahad tadi akan menghilangkan kefakiran dari penghuni rumah tersebut. Barang siapa nang membaca qul huwallahu ahad sampai tuntung tentunya, ketika masuk rumah, maka jar Nabi, nafatil faqra an ahli dzalikal manzil. Surah qul huwallahu ahad tadi akan menjadi sebab untuk hilangnya kefakiran bagi penghuni rumah tersebut. Nah, simpel kalau masuk rumah baca bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ada yang kada hafal lah Al-Ikhlas ini? Talalu ya. Sawat kada hafal Al-Ikhlas kalah lawan mualaf. Masuk rumah baca qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sekali. Wa an Sahlin bin Sa'din qala, riwayat lain dari Sahal bin Sa'ad, jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari datang seorang laki-laki kepada Nabi. Fasyaka ilaihil faqra. Datang kepada Nabi mengadukan kefakirannya, mengadukan kebangkrutannya. Jadi datang kepada Rasulullah curhat, "Ya Rasulullah, ulun fakir, kada baduit, bangkrut," kaya itu nah. Wa dhiqal ma'isyati, dan mengadukan sempitnya hidup. Artinya, ulun ini saraba ngalih hidup ulun. Rejeki sempit, hutang banyak, ibarat kaya itu. Ini nang dikaduakannya ke hadapan Nabi. Apa jawaban Nabi? Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam. Nabi menjawab, "Idza dakhalta manzilaka." Jika engkau masuk dalam rumahmu. Jika engkau masuk dalam rumahmu, fasallim, maka ucapkan salam dahulu. Assalamualaikum gitu. In kana fihi ahadun aw lam yakun fihi ahad. Baik halnya ada urang dalam rumah atau kadada urang, tatap ucapkan salam, jar Nabi. Assalamualaikum dahulu. Setelah itu apa? Tsumma sallim alayya. Kemudian ucapkanlah salam kepadaku, ujar Nabi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Kayak itu tuh nah. Jadi assalamualaikum dahulu. Hanyar assalamu alaika ya Rasulullah. Setelah itu waqra qul huwallahu ahad marratan wahidatan. Kemudian baru bacalah qul huwallahu ahad sekali. Jadi ini amalan dari Nabi. Assalamualaikum awal, ada urang kah, kadada urang kah? Hanyar apa? Salam kepada Nabi, assalamu alaika ya Rasulullah. Setelah itu yang ketiga, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baca itu, jar Nabi, tiap kali engkau masuk dalam rumah. Fafa'ala rajulu, diamalkanlah oleh laki-laki yang datang mengadu kefakiran tadi. Digawinya, diamalakan amalan tadi. Apa yang terjadi? Fa'adarrallahu alaihi arrizqa. Allah pun mengalirkan derasnya rezeki pada orang tersebut. Allah derasi rezeki orang tadi, hatta fadha ala jiranihi wa qarabatihi, sampai-sampai melimpah ruah kepada tetangga-tetangga dan kerabat-kerabatnya. Kababanyakan rezeki akhirnya. Nah, ini simpel dan ini jar ulun tadi nang ulun gawi bertahun-tahun. Assalamualaikum, assalamu alaika ya Rasulullah, khitab. Hanyar bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Panjang lah. Panjang kada? Handap. Pian pang rancak marudai bapandiran alahan pada gitu. Nang hobi berbincang-bincang kan ada sebagian kita nih. Ada nang mungkin hanyar babaya babincalak sudah mencari kawan ngobrol. Jaka dihitung kalimat nang inya ucapkan dari awal bangun guring sampai guring lagi ke malam, bisa jutaan kalimat. Saking hobi bapandir. Dengan amalan ini merasa kebanyakan, talalu. Assalamualaikum, assalamu alaika ya Rasulullah. Hanyar qul huwallahu ahad. Tiap masuk rumah, idza dakhalta manzilaka, jika engkau masuk dalam rumah, fasallim, ucapkan salam, in kana fihi ahad aw lam yakun fihi ahad. Baik hanya ada urang dalam rumah atau kadada, tatap salam, jar Nabi. Assalamualaikum. Tsumma sallim alayya, kemudian ucapkan salam padaku. Assalamu alaika ya Rasulullah. Waqra, dan bacalah qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad sampai selesai, marratan wahidatan, sekali. Itu aja suruhan Nabi. Fafa'ala ar-rajul, digawi, diamalkanlah oleh laki-laki yang datang mengadu kefakiran tadi kepada Nabi. Mengadu kebangkrutan, ulun banyak talilit hutang, bangkrut, kada beduit, jangankan duit, dompet pun kada bisi, ibaratnya. Digawinya papadahan Nabi, fa'adarrallahu alaihi ar-rizqa. Allah alirkan deras rezeki baginya. Sampai-sampai hatta fadha ala jiranihi, sampai melimpah, limpas, limpuar ke tetangga, wa qarabatihi, dan kerabat-kerabatnya. Setiap kali masuk rumah. Ada nang betakun, amun ulun kada bisi rumah pang, Bib. Lalu selama ini guring di mana? Rumah sewaan sama tempat tinggal jua. Rumah bedakan walau bukan ampun kita pribadi, sama tuh tempat manzilun dalam bahasa Arab. Tempat kita nuzul, berdiam, istirahat. Itu rumah jua tuh. Walau bukan hak kita, sama tempat tinggal. Walau sewaan. Amun masuk rumah kawan pang, bagus jua baca, mudahan kawan sugih. Tuh nah. Wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu. Nah, riwayat lain dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Man qara'a surata Qul huwallahu ahad." Nah, itu salah cetak, ahadnya tadua tuh. Hapus sebuting. Yang cetakannya ini itu ahadnya tadua tuh, hapus sebuting. Banyak ulun menemukan di cetakan ini kesalahan cetak. Di halaman-halaman berikutnya pun banyak, kena sambil kita bujuri. "Man qara'a surata Qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu." Barang siapa yang membaca Qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, ketika mana ia masuk dalam rumahnya, nafatil faqra an ahli dzalikal manzili wal jiran, maka surat Qul huwallahu ahad tadi akan menafikan kefakiran, menghilangkan kefakiran dari penghuni rumah tersebut dan dari tetangga-tetangganya. Nah, sampai tetangga pun dapat barokahnya. Pian nang maamalakan saban masuk rumah membaca Qul huwallahu ahad. Sampai tetangga kita nang kada menggawi pun dapat jua limpuarnya. Barokah kita maamalkan Al-Ikhlas atau Qul huwallahu ahad tiap masuk rumah. Jangan ada niatan, "Ulun kada handak tetangga sugih, Bib, ulun haja." Wah, talalu banar. Jangan nang kaya itu jua. Soalnya inya pamamaian, Bang. Kada boleh gitu. Berbagilah keberkahan dengan orang sekitar. Nah, riwayat Abdullah bin Mas'ud ini ada tambahan dibanding yang sebelumnya, Jarir bin Abdullah di awal tadi. Tambahannya, wal jiran. Bahkan tetangga-tetangga kita nang kita amalkan Al-Ikhlas saban masuk rumah, tetangga kita pun dapat keberkahannya. Allah hapus kefakiran dari orang-orang sekitaran kita, tetangga kita. Wa minal ma'thuri anis salaf, termasuk yang terwariskan dari ulama salaf, atau termasuk sesuatu nang diambil dari amalan ulama salaf, hadzad du'a, yaitu sebuah doa yang berbunyi, nah, ini doa sebagian ulama salaf zaman dahulu. Allahummarzuqni fil balad. Ini dimatikan terus dal akhirnya supaya senada, seirama. Allahummarzuqni fil balad. Ya Allah, berikanlah ulun rejeki di kota ini. Berikanlah ulun rejeki di kota ulun ini. Limpahkan rejeki di kota ulun ini. Bainal ahli wal walad. Matikan dalnya supaya seirama aja dulu. Bainal ahli wal walad. Untuk istri dan anak-anakku, kayak itu diartikan. Min ghairi kaddin. Nah, di atas dal tu tasydid. Min ghairi kad wala nakad. Matiakan. Min ghairi kad wala nakad. Dengan tanpa kerja keras, kad itu kerja keras. Dengan tanpa uyuh begawi, kayak itu nah. Ini doa orang pangulir lah. Dengan tanpa kerja keras, dengan tanpa uyuh begawi, wala nakad, dan dengan tanpa kesulitan. Bihaqqi qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dengan kebenaran atau kebesaran qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi dimatikan terus dal di ujung. Allahummarzuqni fil balad bainal ahli wal walad min ghairi kad wala nakad bihaqqi qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang kalau diterjemahkan, ya Allah, anugerahkan ulun rezeki di kota ini untuk istri dan anak-anak, tanpa uyuh kerja keras rezekinya, tanpa kesulitan, dengan kebenaran qul huwallahu ahad sampai akhir. Bagus doanya. Minta rezeki tanpa uyuh banar bagawi. Bagus. Bahaya kalau salah-salah berdoa tuh, bahaya. Di dalam kitab Tatsbitul Fuad Imam Haddad itu ada cerita. Ada seorang sufi atau seorang salik ahli ibadah. Inya berdoa meminta kepada Allah, "Ya Allah, anugerahkan ulun rezeki tiap hari. Anugerahkan ulun rezeki tiap hari tanpa kesulitan ulun menerimanya. Yang mana ulun bisa beraktivitas berkat rezeki tadi." Artinya minta makan kepada Allah. Rezeki supaya kawa dapat energi tiap hari. Doanya kayak itu aja. Kada disempurnakan doanya. Diijabah oleh Allah doa hamba tadi. Bagaimana cara Allah mengabulkan doanya? Orang tadi terfitnah lalu masuk penjara. Setelah masuk penjara, saban hari dapat rezeki apa? Dua potong roti. Yang mana tanpa sulit inya becari, ada terus diberi orang. Saban, tapi di penjara. Kada kawa protes. Kenapa? Doanya kayak itu, "Ya Allah, ulun minta rezeki tanpa ulun sulit mencarinya." Karena kada menuntung berdoa, makanya jar Imam Haddad tambahi ma'al afiyah, beserta kenyamanan, afiyah, sesuatu yang kami ketujui keadaannya. Jadi doa itu harus tambahi, "Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah." Artinya dalam keadaan yang kami ketujui, ya Allah, rezeki tersebut. Kalau ditambahi afiyah. Karena inya doanya tanggung, ya Allah, minta rezeki tiap hari tanpa kesulitan. Langsung, "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad." Langsung tutup doa. Dikabulakan Allah. Tapi sistemnya, inya terfitnah, masuk penjara, lalu di penjara, beketek aja lagi, rezeki datang. Dua raghifaini disebut, dua roti saban hari nang maolah inya kanyang, tapi penjara kada bebas. Gara-gara apa? Berdoa kada menuntung. Makanya ini bagus doa nih. Allahummarzuqni fil balad, ya Allah, anugerahkan ulun di kota ini, di tempat ulun domisil kota ini, berikan ulun rezeki. Bainal ahli wal walad, yang itu untuk istri dan anak ulun. Bisa diartikan bainal ahli wal walad, keberadaan ulun berada di tengah anak dan istri, artinya kada jauh-jauh. Di situ-situ jua rezeki ulun. Ulun bersama istri dan anak. Min ghairi kad, tanpa harus kerja keras rezekinya. Wala nakad, dan tanpa kesulitan, lancar terus rezekinya. Nah, ini bagus. Bainal ahli wal walad, artinya ulun kada kemana-mana. Istri dan anak ulun berada di tengah-tengah mereka. Rezeki datang terus tanpa kerja keras, ada aja terus rezekinya. Wala nakad, tanpa ada kesulitan. Bihaqqi qul huwallahu ahad, dengan kebenaran qul huwallahu ahad, Allahu samad sampai akhir. Doanya baik. Kalau ini dikabulkan Allah, gampang. Ada rezeki itu diperoleh dengan titik paluh dahulu kita. Uyuh. Nang kayak memburuh dan sebagainya. Dapat rezeki, tapi titik paluh, uyuh. Ada jua nang di rumah aja datang terus, asal rezeki halal. Kayak apa? Nang berjualan online. Asal bujur lah nang dijual lah. Jangan nang dijual khamar atau yang lain. Kadang dengan HP dapat rezeki halal, di rumah aja santai, itu nah, duduk. Ada jua. Nah, itu tadi min ghairi kad, tanpa harus kerja keras. Sambil mengopi, baudak HP. Nah, ya. Dapat rezeki di rekening, berjualan yang halal, barang kirim ini itu. Tapi kalau HP-nya sudah temereng ini bahaya dah tuh. Main slot. Haram tuh rezeki, haram. Jangan. Santai. Nah, itu tanpa kerja keras kadang. Ada jua nang gawian santai di kantor-kantor, admin perusahaan, santai, kada uyuh bahirang bapanas di lapangan, rezeki datang. Pada intinya jua nang kerja keras sampai bahirang batitik paluh, itu pun baik dan bagus jua dan ganal lagi pahalanya dibanding nang santai. Asal ketika bekerja niatnya memang untuk talabul halal, mencari nafkah yang halal. Al ajru ala qadri nasab dalam kaidah. Pahala itu besarannya tergantung rasa uyuh dan rasa letih. Nah, itu. Jadi intisari nang kita belajar hari ini, pertama fadilat surat Toha. Nah, ini agak berat diamalakan bagi sebagian dari kita karena panjang tadi lima lambaran. Bagi nang lancar mengaji bisa digawi. Yang kedua, suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Dan ini mujarab, terbukti. Bagaimana cara mengamalkan Al-Ikhlas? Ketika mana masuk rumah, pertama ucapkan salam, "Assalamualaikum." Adakah kadadakah urang dalam rumah, kosong kah rumah kita kadadaan, tatap "Assalamualaikum" awali. Setelah "Assalamualaikum", "Assalamu alaika ya Rasulullah." Atau panjangi, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Setelahnya, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad." Apa fadilatnya tadi? Seorang laki-laki nang mengamalkan ini di zaman Nabi, Allah lancarkan rezekinya sampai melimpah ruah, keberkahannya tetangga dan kerabatnya pun dapat. Dan ini jar ulun, tabbaqnah, ulun sudah menggawi, mengamalkan sejak lama dan memang mujarab. Saban masuk rumah, baca ini. Apa mesti harus perjalanan jauh dahulu, hanyar bebulik ke rumah membaca? Walau pian keluar rumah, ibarat besesapu, masuk pulang, baca lagi. Semakin banyak, bagus. Walau sekedar keluar rumah, contohnya menutup pagar, masuk pulang, baca lagi. Kada apa-apa, ulang-ulang. Lebih baik kaya itu tuh, nah, ada zikir nang dibaca daripada babaya masuk rumah, umanya ulahkan kupi, umanya nasi, dan kalimat-kalimat lain tuh. Lebih baik awali "Assalamualaikum, assalamualaika ya Rasulullah", hanyar "Qul huwallahu ahad". Imbah itu hanyar minta ulahkan nasi kah, minta uruti kah, atau minta-minta hal yang lainnya tuh, nah. Awali itu. Mudah-mudahan bisa mengamalkan dan dapat kemudahan untuk mengamalkannya. Mudah-mudahan sebagian jamaah nang tadi kahujanan dibalas oleh Allah dengan sebaik-baik pahala. Dan mudah-mudahan isuk kada garing. Amin ya rabbal.